Sekretaris Komisi 4 DPRD Provinsi Bali, Bapak I Bagus Alit Sucipta, S.H., sané nénten prasida hadir, sané mawon sampun nyarengin mensupport kegiatan acara Ayah-ayah Mabarung wenginé mangkin, matur suksma. Selanturnyané, Atu Bendésa Adat Gulingan sané wangiang titiang. Bapak Perbekel Desa Gulingan beserta staf desa dan pihak dinas sejebag Desa Adat Gulingan, Desa Dinas Gulingan. Punika taler angga prajuru banjar adat lan dinas Banjar Sedahan Gulingan sané wangiang titiang. Angga prajuru banjar adat lan dinas Banjar Delod Balé Agung Mengwi sané wangiang titiang. Prajuru lan angga sekaa truna Himus lan sekaa truna Dharma Kumara sané dahat tresna sihin titiang. Semeton krama ageng Banjar Sedahan lan Banjar Delod Balé Agung sané dahat wangiang titiang. Pinih ajeng lugrayang titiang Madé Sancita pinaka pangénter acara ring acara wenginé mangkin sané jagi ngénterang acara puniki ngantos puput. Punika taler lugrayang titiang ngaturang rasa anayu bagia majeng ring Ida Sesuunan Sang Hyang Widhi Wasa. Punika taler Ida Sesuunan sami sané malingga-malingga riki ring Pura Agung Banjar Sedahan Gulingan. Ménawi ta sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, mawinan titiang miwah Ida dané prasida kénak rahayu, rahajeng prasida rauh ring wenginé mangkin. Nénten lali titiang ngaturang swasti prapta saha matur suksma majeng ring ledangan Ida dané sareng sami ngrauhin ring acara Ayah-ayahan Mabarung Gong Kebyar Sekaa Gong Werdi Budaya Banjar Sedahan Gulingan, kasarengin Sekaa Gong Gita Dharma Banjar Delod Balé Agung Mengwi. Inggih. Ratu Bendésa Adat Mengwi sané wau prasida hadir, sarengin Bapak Perbekel Mengwi sampun prasida hadir ring acara wengi mangkin, rahajeng rauh, durus unggahang sané sampun titiang baos. Inggih, acara dudonan lanturang titiang. Ida dané miwah para atiti sinamian sané wangiang titiang. Lugrayang titiang ngaturang dudonan pamargi mabarung minakadi materi tabuh lan tari sané jagi kapakayang olih soang-soang sekaa gong. Kadi asapuniki. Kaping siki, tabuh pat lelapatan kreasi Bina ing Segara sané kapakayang olih sekaa gong Gita Dharma. Kaping kalih, tabuh kreasi Pepanggulan Yoga Suara, sekaa gong Werdi Budaya. Lantur kaping tiga, tari topéng Dalem Arsa Wijaya sané kapakayang olih sekaa gong Gita Dharma. Kaping empat, tari Jauk Manis sané kapakayang olih sekaa gong Werdi Budaya. Punika taler lantur kaping lima, tabuh kreasi Palguna Warsa sané kapakayang olih sekaa gong Gita Dharma. Kaping enem, tabuh kreasi Utara Giri sané kapakayang sekaa gong Werdi Budaya. Kaping pitu, tari Palawakya sané kapakayang olih sekaa gong Gita Dharma. Sané kaping untat, kaping kutus, tari maskot SD Himus Dirga Yowana sané kapakayang olih sekaa gong Werdi Budaya. Inggih, Ida dané para atiti sinamian, punika pamargi tari lan tabuh sané jagi kasaksiang malih ajebos. Sadurung punika, acara lanturang titiang atur samatra saking tiang Dinas Banjar Sedahan Gulingan, mantuka ring Bapak I Gedé Dwi Payana, S.T., galah katur. Provinsi Bali, Bapak Bagus Sucipta, sané hadir ring mangkin, turut prasida ring stafné, sareng Ratu Bendésa Adat Gulingan, sareng Ratu Bendésa Adat Mengwi, sareng titiang. Bapak Perbekel Gulingan, sareng Bapak Perbekel Mengwi, sareng titiang. Staf Sasi Kaur Désa Gulingan, sareng tiang dinas sa-Désa Gulingan, sareng titiang. Tokoh-tokoh seni sané prasida rauh ring mangkin, sareng titiang. Angga tiang adat sareng tiang dinas, Banjar Delod Balé Agung, sareng titiang. angga klian adat, sedang sareng titiang. Punika taler majeng ring Bapak Ibu sareng sami, ida dané, parama banjar, Ida Beli Agung sareng Banjar Sedan sané wangiang titiang. Amanggu bagia manah titiang ring rahina sané mangkin puniki. Prasida sampun jagi ngaturang sesolahan, inggih punika gong nama barung ring mangkin puniki. Kegiatan puniki nénten wénten tios minakadi cihna titiang riki punika taler ring krama Ida Beli Agung jagi melestarikan seni budaya Bali ring generasi muda, mangdané lanturnyané kebudayaan iraga sareng sami niki tetep terjaga. Nika unteng kegiatan rahina sané mangkin puniki. Tur ring rahina becik puniki titiang taler matur suksma majeng ring angga DPRD Provinsi Bali, Bapak I Bagus Arya Sucipta, sané sampun mensupport kegiatan puniki, sapunika taler majeng ring Bapak Perbekel Gulingan, sampun taler mensupport kegiatan puniki. Taler ida dané krama banjar sareng sami sané sampun prasida nyarengin mapunia indik suksesnya kegiatan puniki. Inggih, titiang nénten manjang atur majeng ring ida dané sareng sami punika taler uleman sareng sami. Titiang nunas geng rena sinampura krama Banjar Sedan, minakadi wénten atur parilaksana titiang, indik panyanggrahan titiang, tur pisuguh sané katur majeng ring uleman sareng sami, sané nénten menggah ring arsa ring kayun, nika titiang nunas geng rena sinampura. Inggih, amunika prasida titiang matur majeng ring ida dané krama sareng sami, punika taler uleman sareng sami. Widi untat, atur titiang, sineb titiang antuk aturan parama santi. Om Santi, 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 Om. Indik atur samatra majeng ring Bapak Perbekel Gulingan. Mantuka ring Bapak Ketut Winarya, galah katur. Om Swastiastu. Jero Mangku sané suciang titiang. Sampun ayah, sampun ngawit. Desa, Desa Gulingan, Desa Sememi, terhormat Bapak Bekel, kita pun tahu. Nah, di taler majeng ring Ratu Ida Dané Krama Agung titiang inggih punika Banjar Sedan Gulingan sané suksma titiang. Taler majeng ring Ida Dané sareng sami Krama Agung ring Banjar Lor Beli Agung Mengwi sané prasida rauh rahina mangkin. Bapak Ibu Kasi Kaur staf Desa Gulingan yang saya hormati, taler majeng ring panitia barangkali adat niki atas perhatian niki. Titiang wantah kapica galah jebos niki, diantukan niki dudonanipun wantah ajeng ring piodalan ring ajeng, ajeng ring sesuunan Ida Ratu Agung Sakti, taler parum Ida Umat sami, turun. Nah, menawi niki mereka cihna kraman titiang ring Sedan, inggih punika ngamargiang inggih punika parikrama kesenian sané kabaos inggih punika bebarungan. Nah, niki sampun cihna bakti ring sesuunan. Taler bukti niki inggihan wali budaya niki tetep ajeg niki. Nah, mangda sané jagi rauh niki madué tincepan, diantukan niki juga merupakan kerjasama lintas desa yang perlu ditingkatkan. Nah, semoga ke depan niki titiang ngiring Bapak Perbekel ngawi bénjangan, kalau tidak diundang, kita akan mendatangi barangkali. Biar niki kerjasama antar desa niki terjalin dengan baik. Nah, sehingga napi menjadi tujuan kita bersama dalam bentuk kerjasama yang lain di dinas bisa. Baik di adat niki menawi Ratu Desa sareng kalih sané wangiang titiang niki cihna bukti niki ring adat tari kentel, bagaimana kita mempertahankan budaya niki. Nah, selanturipun niki titiang nglarang sami, kamar sami, ampura. Titiang nénten prasida nyarengin napi-napi. Titiang kaundang niki betul-betul kehormatan luar biasa bagi titiang sareng sami, nglarang pemerintahan desa. Nah, mogi-mogi niki ring perencanaan berikutnya, tahun berikutnya niki titiang bisa pikirkan dengan usul-usulan. Nah, titiang wantah ring desa, khususnya niki ring Karang Taruna, yang informasikan juga, ring seni niki juga bulan depan titiang akan membentuk Sekaa Gong Karang Taruna satu Barung juga. Nika sampun tiang biayai. Mudah-mudahan ring kapat jagi rauh niki prasida ngayah nika ring desa. Niki sampun tiang rapat 2 hari yang lalu. Segera akan dibentuk dan sampun mulai latihan. Mogi-mogi niki prayuana niki sané kapiana titiang prasida taler nyarengin taler bergabung ring sekaa tabuh Karang niki. Nah, napi sané dados pangrencana niki mangda. Kalau sané tiosan tiang kidik ring tios niki, kemudian olahraga, wau sampun dimulai latihan bersama pertama. Tim voli Desa Gulingan yang akan mengikuti Mangupura Cup tanggal 18 niki. Jadi sudah terbentuk minggu yang lalu, iwau sampun latihan bersama. Nah, titiang ngangganin pemerintahan desa, mewakili termasuk sami ring Kabupaten Badung, nunas restu mangda yowana sareng sami, termasuk sami nincepin paiketan ring pasemetonan utamanipun inggih punika pamargi-pamargi ring adat lan dinas manipun. Nah, malih jebos niki riantukan titiang ngiring seni nénten uning wantah prasida mireng ya niki. Nah, menawi niki napi sané kalaksanayang rahina mangkin inggih punika kreativitas niki wénten hikmah lan manfaat besar dinané krama sami niki. Punika pamekasipun, lanturipun urusan napi sané dados merupakan kreativitas di salah-salah banjar ini. Sejebak bisa guling niki yang terjadwal dan terarah yang nyarengan akan mengikuti niki. Inggih, amunika wantah punika titiang, punika ide, kirang langkung sinampurang, galah wantah titiang sinampurang antuk krama sami. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, matur suksma, Bapak Eko sampun mapaica pawarah-warah atur samatra. Acara pencapan titiang, lanturang titiang, Ida Dané para titi sinamian. Ngiring sambut dan beri tepuk tangan yang meriah, kita undang juru tabuh duéné. Mantap, mantap ring juru tabuh, urusan. Tunjukkan pesonamu. Iya, niki sampun medal juru tabuh duéné niki. Titiang perkenalkan malih niki ring sisi kaler titiang. Beri tepuk tangan yang meriah, Sekaa Gong Werdi Budaya, Banjar Sebahan Gulingan. Dengan jersey warna hitam. Warna hitam niki becik yén manut sakadi ilmu keseimbangan niki ampun seimbang hitam putih niki. Becik sekali niki. Ring sisi kelod, beri tepuk tangan yang meriah, Sekaa Gong Gita Dharma, Banjar Selat Balai Agung Mengwi. Niki memutih. Putih hijau, ya kan? Lebih ke alam-alam kita niki. Ya, sampun sayaga sami, Prabu. Oke. Inggih, santukan sampun jangkep tur sayaga juru tabuh makakalih sekaa gong. Acara ayah-ayahan mabarung, gong kebyar mangkin jagi kawitin.